Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Паян Шупашкарта йӑлари хытӑ каяшсен полигонне тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе канашлу иртнӗ. Унӑн ӗҫне экономика министрӗ Алексей Табаков, строительство министрӗ Владимир Громов, ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен министрӗн ҫумӗ Евгений Юшин хутшӑннӑ. Алексей Табаков пӗлтернӗ тӑрӑх, полигон тунӑ ҫӗре явӑҫтармалли инвестици проектне Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министерстви сӑмахсӑрах йышӑннӑ. Правительство комиссийӗ те ырланӑ. Республикӑри мӗнпур вӗренӳ учрежденийӗнче паян компьютерсемпе туллин усӑ кураҫҫӗ. Пуринче те ҫӗнӗ йышшисене вырнаҫтарнӑ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ ӗҫе вӗҫлесенех Чӑваш Енре тата тепӗр пысӑк проекта пурнӑҫлама кӳленчӗҫ. Шкул столовӑйӗсене тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма тӗллев лартнӑ. Столовӑйсенчи апат пӗҫермелли хатӗрсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫавӑнпа чи малтанах ҫӗнӗ плитасемпе кухньӑра кирлӗ ытти оборудование туянма тытӑннӑ. Ҫак кунсенче Шупашкарти 48-мӗш шкулта ҫӗнӗ йышши столовӑй хута кайрӗ. Унччен шкул столовӑйӗнче ӗҫлекен поварсен ӗҫе ир-ирех килме тивнӗ. Кивӗ электроплитасем килӗ таран вӗрилениччен пӗр сехет яхӑн кӗтмелле пулнӑ. Апат пӗҫернӗ чухне те пӗр харӑс 500 порци ҫеҫ хатӗрлеме май килтернӗ. Ятарлӑ модернизаци программипе усӑ курса шкул ҫӗнӗ технологи хатӗрӗсем туяннӑ тата юсав ӗҫӗсене ирттернӗ. Ҫак ӗҫӗсене ирттерме пурӗ 2 миллион тенкӗ яхӑн укҫа тухса кайнӑ. 48 шкулти хуҫалӑха тытса тӑракан Татьяна Васильева каланӑ тӑрӑх, ӗлӗк ҫакӑн пек оборудовани туянасси пирки ӗмӗтре ҫеҫ пулнӑ. Паянхи пурнӑҫа ун пек ырлӑх килсе кӗнине халӗ те ӗненсе пӗтереймеҫҫӗ столовӑй ӗҫченӗсем. Ҫӗнӗ оборудовани туяннӑранпа апат хатӗрлесси курӑнмаллах ҫӑмӑлланса кайнӑ. Чаплӑ ҫӗнӗ йышши плита, пароварка, чашӑк-тирӗк ҫӑвакан машина, 160 литр шыв вӗретекен хуран, хатӗр апат-ҫимӗҫе вырнаҫтармалли ятарлӑ витринӑсем тата ытти те. Кухньӑри ҫӗнӗлӗхсем питӗ паха. Вӗсем шывпа электроэнергине перекетлеҫҫӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ ӳснӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулсенче ҫак столовӑйра вӗренекенсен 40 процентне ҫеҫ вӗри апатпа тивӗҫтерме май пулнӑ. Кӑҫал вара 48-мӗш шкулти вӗренекенсен 98 проценчӗ ҫӗнӗ столовӑйра апатланать. Унсӑр пуҫне ачасем ҫинӗ апатшӑн хут укҫапа кӑна мар, карточкӑпа та усӑ курса тӳлееҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 48-мӗш шкулӗн директорӗ Эльвира Казакова пӗлтернӗ тӑрӑх, столовӑйне ҫӗнӗ йышши 20 ултӑ ятарлӑ оборудовани туянса вырнаҫтарнӑ. Ҫӗнӗлӗхсене пула малашне вӗренекенсем тутлӑ та паха витаминлӑ апат ҫиме пултарӗҫ тесе вӑл ҫирӗппӗн шантарчӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Владимир Иванов паян наци телевиденийӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу передачӑра шкулсемпе аслӑ вӗренӳ заведенийӗсен пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех паллаштарӗ. Передача 18 сехет те 45 минутра эфира тухать. Паян Пӗтӗм тӗнчери суккӑр ҫынсен кунӗ. Ҫак куна куҫ курман ҫынсен пурнӑҫӗнчи йывӑрлӑхсем пирки ыттисем те шухӑша кайччӑр, ыркӑмӑллӑрах пулччӑр тесе палӑртаҫҫӗ. Раҫҫейре суккӑрсемпе начар куракансем 200 000 ытла. Пирӗн республикӑра ун йышшисем 2 000 ҫурӑ ытла ҫын. Вӗсенчен нумайӑшӗ хулара мар, яллӑ районсенче пурӑнать. Пӗтӗм Раҫҫейри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмне куҫ чирӗсемпе нушаланакансене пулӑшма йӗркеленӗ. Унӑн 12 уйрӑмӗ кашни районтах ӗҫлет. Ҫак организаци куҫ курманнисен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе тӗрлӗ мероприяти ирттерет, вӗрентӳ курсӗсем йӗркелет. Шупашкарта нумай ҫул ӗнтӗ куҫ енчен сусӑррисем валли ятарлӑ шкул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта ачасене куҫсӑр ҫыннӑн йывӑрлӑхӗсемпе пурӑнма вӗрентеҫҫӗ, сывӑ ҫынсемпе тан пурӑнма хӑнӑхтараҫҫӗ. Толстой ячӗллӗ библиотекӑра вара Брайль меслечӗпе ҫырнӑ кӗнекесем илсе вулама, аудиокӗнекесем итлеме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кунта куҫ курманнисем ятарлӑ программӑсемпе хатӗрсем пулӑшнипе компьютерпа ӗҫлеме тата интернета тухма та пултараҫҫӗ. Республикӑри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан предприятисенчен пӗри ҫак кунсенче хӑйӗн нумай тиражпа пичетленсе тухакан хаҫачӗн юбилейне паллӑ турӗ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн хаҫачӗ тухма пуҫланӑранпа ҫак кунсенче 70 ҫул ҫитрӗ. Сталинист ятпа тухма тытӑннӑскер, 1956 ҫултанпа вӑл электрик. Хаваслӑ уяв заводӑн истори музейӗнче иртрӗ. Республика промышленноҫӗнче Шупашкарти электроаппаратура завочӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, Раҫҫей анлӑшӗнче те паллӑ предприятисенчен пӗри. Самана таппине туйса вӑйлӑ конкуренци тупӑшӑвӗнче тивӗҫлӗ вырӑн тупма пултаракан продукци кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫак тӗллевпе энерги перекетлекен тата продукци пахалӑхне ӳстерме май паракан меслетсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн кӑтартӑвӗсем ҫулсерен лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑй вӑй хуракансен йышӗ, ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫӗнӗ технологисем ҫитнӗ май предприятире темиҫе ҫул ӗнтӗ тӑкаксӑр ӗҫлеҫҫӗ. Рабочисен ӗҫӗ те ҫӑмӑлланнӑ. Ӑслӑ аппарат пуррипе 5-10 ҫын вырӑнне пӗр оператор тӑрӑшать. Цехсем хӑтлӑ пӳлӗмсем йышӑнаҫҫӗ. Евдокия Филиппова завода 27 ҫул каялла ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Куншӑн пӗрре те ӳкӗнмен. Ку пуҫланӑ сборкӑранах ӗнтӗ ӗҫлеме сборкӑран испытатель день калибровка та тӑвапӑр эпир. Испытатель вӑл реле, например, с нуля собирает, тӑвапӑр та эпир ҫак релесене вӗтӗ. И сборка тума тӑрӑшӑн тӑвапӑр-и, кайран калибровать тӑвапӑр веҫ вӗсене стенд ҫинче. Предприяти кун-ҫулӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех музейра паллашма май пур. Унта заводӑн хаҫачӗн историйӗ те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Кӑткӑс тапхӑрта ҫуралнӑ электрик вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. 1942 ҫулхи ноябрӗн улттӑмӗшӗнче унӑн пӗрремӗш номерӗ ҫутӑ курнӑ. Йывӑр пулсан та эрнере икӗ хут, 3000 экземплярпа пичетленсе тӑнӑ. Унта ҫӗнтерӗве производствӑра туптакан коллектива халалласа ҫырнӑ вун-вун статья тухнӑ. Ҫапла майпа хаҫат заводра тӑрӑшакансемшӗн шанчӑклӑ тус пулса тӑнӑ. Кашни килтех ӑна чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Пурнӑҫ улшӑнса пынӑ май хӑш-пӗр йӑла-йӗрке манӑҫа тухать. Электрик хаҫат пирки ун пек калаймӑн. Вӑл халӗ те заводра ӗҫлекенсене пулӑшма, сӗнӳ-канаш пама тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне хаҫатри чылай материала рабочисем хатӗрлеҫҫӗ. 79-мӗш ҫултанпа электроаппаратура заводӗнче ӗҫлетӗп. Ҫак хаҫата калӑпланӑ ҫӗрте ӗнтӗ малтан йывӑр ӗлӗк ӗнтӗ типографинче ӗҫленӗ урӑхла метод пулнӑ. Хальхи пек электронный набор мар. Ӗҫленӗ свинцовый строкасемпе халь ӗнтӗ урӑхла 12 ҫул уже пирӗн электронный верстка пырать. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ паян электрик хаҫата кӑларакансем. Вӗсем малашне те халӑх шухӑш-кӑмӑлне туйса, заводра тӑрӑшакансене пулӑшма тӑрӑшса ырӑ улшӑнусем патнелле ӑнтӑлса вӑй хума палӑртаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме вара предприяти яланах пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Республикӑра пурӑнакансем ҫывӑх вӑхӑтра тӗнчипе паллӑ опера ҫӑлтӑрсене кӑна мар, Мариинский, Михайловский, Станиславский пысӑк театрсен артисчӗсене курса итлесе киленме пултарӗҫ. Ҫак уйӑх вӗҫӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ тӗнчери опера фестивалӗ иртет. Кӑҫалхипе 22-мӗш хут иртекен фестивале хуламӑр ҫыннисем кӑмӑллама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал вӑл сцена ҫине Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ятпа тухать. Ӗнер театрта опера фестивалӗ умӗнхи пресс-конференци иртрӗ. Театр ушкӑнӗн илемлӗх ертӳҫи Ольга Нестерова палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи фестивале ахальтен Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ят паман. Куракан умне халиччен кӑтартман спектакльсем, унччен пирӗн патра пӗрре те пулман тӗнчипе паллӑ артистсем пулӗҫ. Норвегипе Италирен ятарласа дирижерсем килӗҫ. Фестивале Джузеппе Вердин «Аида» оперипе уҫӗҫ. Ӑна лартма ятарласа Мускавран Анна Фекета режиссера чӗнсе илнӗ. Вӑл спектакле ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ. Ытти режиссерсем оперӑри вӑхӑта чылай чухне улӑштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Анна Фекета вара Джузеппе Верди ҫырнӑ тапхӑртан пӑрӑнмалла мар тесе шутлать. Куракансене тӗлӗнтерес тӗллевпе режиссер спектакле балет кӗртнӗ, геройсен шухӑш-кӑмӑлне улӑштарнӑ. Ҫапла майпа оперӑра артистсем пӗр вӑхӑтра юрлӗҫ те, ташлӗҫ те. Спектакль историе хӑватлӑ вӑйпа чуна пырса тивмелле уҫса парӗ. Пресс-конференцире Италири хӑна та Клаудио Онофрио дирижер та хутшӑнчӗ. Вӑл Раҫҫейре иккӗмӗш хут кӑна. Ун шучӗпе ҫак спектакль Чӑваш Енпе Италие ҫыхӑнтаракан кӗпер пулӗ. Аида оперӑна ятарласах Суэц каналне чаплӑн уҫма ҫырнӑ. Оперӑна Чӑвашра лартни Шупашкарпа Италири Агридженто хулине туслӑ ҫыхӑну йӗркелеме пулӑшӗ тесе шутлатӑп. Концерт кунӗсем те интереслӗ те хаваслӑ иртӗҫ. Ноябрӗн 21-мӗшӗнче Елена Заремба юрӑҫ хӑй уйрӑм концерт кӑтартать. 22-мӗшӗнче «Сельская честь» оперӑпа киленӗпӗр. Ноябрӗн 24-мӗшӗнче фестиваль «Пиковая дама» оперӑпа хупӑнӗ. Уяв концерчӗсем тӗп хуламӑрта ҫеҫ иртмеҫҫӗ. 2005 ҫултан пуҫласа театр республикӑри районсене тухса ҫӳрет. Кӑҫал ноябрӗн 28-мӗшӗнче эпир Патӑрьел районӗнче, Патӑрьел ялӗнче ҫак опера фестивалӗнче пулнӑ оперӑри сыпӑксене ҫак кунта пурӑнакан халӑха кӑтартасшӑн, паллаштарасшӑн. Шанса тӑрап, ҫынсене вӑл килӗшӗ. Кӑҫалхи фестивале килекенсене Максим Дормидонтович Михайлов хӑй тарават кӗтсе илӗ. Театра кӗрсенех ҫынсен куҫ умне Максим Михайловӑн пысӑк сӑнӳкерчӗкӗ тухса тӑрӗ. Парне хатӗрлекенӗ Николай Карачарсков ӳнерҫӗ. Вӑл Максим Михайлова пысӑк театрӑн сцени ҫинче юрланине хӑй куҫӗпе курнӑ. Ҫав кунсем халӗ те манӑҫман. Ҫавӑнпа та ку театр ӗҫченӗсемшӗн те, куракансемшӗн те пысӑк кӗтменлӗх пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти ҫамрӑк спортсменсем ӗнер паллӑ совет хоккеисчӗпе Владимир Мышкинпа пӗрле пӑр ҫине тухрӗҫ. 1984 ҫулта Олимп чемпионӗн ятне илнӗ хоккей вратарӗ ҫак кунсенче Чӑваш Енре пулчӗ. Вӑхӑт сахал пулнӑран тӗлпулу сехете яхӑн ҫеҫ тӑсӑлчӗ. Анчах та самантпа усӑ курса Владимир Мышкин май ҫитнӗ таран хӑйӗн ӑсталӑхӗпе ҫамрӑксене паллаштарма тӑрӑшрӗ. Кунта уйрӑм хоккей команди мар, тӗрлӗ ушкӑнсен вратарӗсем пухӑннӑ. Ҫамрӑксен пуласлӑхӗ пысӑк, вӗсен камран тӗслӗх илмелли те пур. Владимир Мышкин ҫитӗнӳ патне хӑй те тӳрех ҫитмен. Малтанхи вӑйӑсем ӑнӑҫсӑр пулни ӑна хуҫман. Вӑл ҫине тӑрса хӑйӗнпе ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫавӑнпа та чи ҫӳллӗ шайри турнирсен вӑхӑтӗнче Владислав Третьяка улӑштарса пӗр шайба та кӗртмен вӑл. Владимир Мышкин «Динамо» командӑра вунӑ ҫул вылянӑ. Ҫак вӑхӑтра 500 ытла матчра пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн вратарӗсене ӑсталӑха вӗрентет. Паллӑ тренера ҫамрӑк спортсменсен ӑсталӑхне хак пама темиҫе минут ҫеҫ кирлӗ. Вратарӗн хоккей хапхинче ахаль тӑмалла мар, ыттисемпе пӗрле вылямалла тет вӑл. Вы должны чувствовать себя, не заваливаться, вперед не падать на живот и, и, и на спину. Вот это равновесие уметь держать. Паллах, пӗр сехетре пӗтӗм ӑсталӑха вӗрентсе ҫитерейместӗн. Владимир Мышкин тренировкӑсенче пӗтӗм вӑя хумалла тет. Паянхи куна Чӑваш Енри «Спартак» ҫамрӑк хоккеистсен команди Хусан кубокӗшӗн тупӑшать. Хальлӗхе вӗсен икӗ ҫӗнтерӳ. Шупашкарта пултаруллӑ спортсменсене ӳстерме лайӑх майсем туса панӑ. Кунта халӗ ҫӗнӗ пӑр, пысӑк пӑр керменӗ пур. Кӑҫал хулара хупӑ хоккей коробкине тӑвасшӑн. Ку вара спортра тата пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшмалла. Владимир Мышкин Шупашкара тепӗр хут килме шантарчӗ. Пӑр керменне уҫнӑ чухне хоккей ӑмӑртӑвӗсем ирттерме сӗнчӗ. Ҫакнашкал тӗлпулусем Чӑваш Енре татах та пулӗҫ-ха. Ҫитес вӑхӑтра ытти спорт ӑстисем те мастер-классем ирттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.